gan y dwi. Enw at de. Ges i'n enni o dan fonat car mewn garej yn Llanferis. Drws nesa i'r garej mae ti Tommy. Mae gan Tommy di gwydr. Bob dyn a Tommy yn rhoi dŵr i'r tomatos yn y tŷ gwydr. Dwi'n gwybod bod Tommy yn rhoi dŵr i'r tomatos bob dyn. Achos dwi'n sbicion. Drwy dwll yn y wal. Mae Tommy a fi yn ffrindiau da iawn rŵan. Bydd Tommy yn gweiddi bob bora cyn mynd i'r ysgol. Sgragan! Llyfrith i ti! A byddai na'n sleifio drwy'r twll yn y wal i'r tŷ gwydr. Felly, dyna sut cefais i fy enw od. Sgragan! Tra fod Tommy yn yr ysgol, byddai i'n cadw golg ar y tŷ. Pan fydd hi'n braf, byddai'n gorwad yn yr haen. Ac yn cysgu weithiau. Rhedais fel cath i gyffral i ysgol Tommy. Edrychais drwy'r ffenast. Roedd o'n eistedd yn y dosbarth yn ysgrifennu stori. Gwelodd Tommy fi yn y ffenast. Rhwbiais fy nhrwyn hefo fy mhawan. Pan dwi'n gweld problem, dwi'n gwneud yr ystym yma. Y sgragstym gan i'n gawr hynny. Mae Tommy a fi yn deall ein gilydd. Hynna bach yn hyn o'n las. Ble da ni'n mynd heddiw, Tommy? Gofynnais. Da ni'n mynd am dro i'r Eisteddfod Genedlaethol heddiw. Mae'n rhaid i ni gychwyn yn gynnar achos dwi'n miloedd o bobl yma. A tebod Tommy. Dwi fi roed ddim wedi bod yr Eisteddfod Genedlaethol o'r blaen, dywedais. Cofia roed y Wellingtons yn y car. Does neb yn mynd i'r Eisteddfod Genedlaethol heb Wellingtons.